Tsali khu 144, 144. Tsali khu 302, 302. Siro, Ukepenuopfü kijüu khriethor zo di, puo nuopfüliu khashü zo. Kekreilamonyü themia kehoupuorei puo pelekelieu ka jüta mo di kechachie kerhei ngulieketuo la. Siro kijüu bu jotatuo üdi Ukepenuopfü puo nuo ketsepie kijü nu shü monyü kijüu bu puo la kelakelie ngulieketuo la zo. Jisu Khrista u pete kelakelieu za nu, kenei se di, tsiedo puo rüsuotuo puo mhodzü nu keler pete kelhou shüyawe. Uko tsiedo kerüsuo kehou tei hanu, kepethau, Kezakituo Belho Associate Pastor Niepuu die se di zapu chüshütuo. Baza se shüketuo, eno li Rüpfüvinuo nu di tsali krüta Jise Khrietuo Khromo, tsie uko pete keze di mechü tsali khu 100 di 11 chüpie Niepuu zapu chülietuowe. Tsie zapu die bu ketherü di puotei se lakelie, kesüso di puotei sekelie chülietuo we. Ketho die kephrü, keweu nu phrüshüketuo, Enoli Keneisenuo Tsikha, kesau nu Dr. Khrisilie Sachü, kecha kechü Enoli Neizole Kediciu Deacon, siro Jesephe, Eli Ketuolhounuo mu Eli Kepelhoutuonuo Khezie, tsie puotei pie uko tsüshüya. Keriekitho thuthe 22, khusokhu 15 nunu 18. Keriekitho thuthe 22, khusokhu 15 nunu 18. Siro Jihova dieliue teigeinu va kenieu va Abraham kie, di sie, A a thuo rüseshüte, idi Jihovae puya. No mha hau chükeshü n thuo n nuo pfuliu se bata mo zo cü la. A ja n tsü tuo zotuo, mu a n nuo se nuoyie chü pekrapie, teigei themvüko mu dzü kezhakhie huotsanuo mhieshütuo. Siro n nuo se nuoyiekoe uko ngumvümia kharu pevielietuo. Tsiu n nuo se nuoyie gei kijü seyieko theja ngulietuo. Kekreilamonyü no a die zeliete. Efesako thuthe 2, khusokhu 1 nunu 7, puo lha 266. Efesa 2, 1 nunu 7. Kesia nunu rheikelie. Thiedzü nieko kejo kemuko mu kephoumako la siatuo. Sükisü nieko kijü hau zhoko ze lhou. Tei kijü donu di tuoyakezhau medo ze. Tsiu mia die zeyakemo kekha seketuo ruopfüu die ze chü vor. U pete rei va puo chü phou menguko chü di süko donu lhou. Sidi chü phou menguko mu keleko chü, tsiu kekreimia tuoi nupfhü u gei baketa nuonuoko chü lhou. Derei Ukepenuopfüe ngukemezhie nei se di puo u khriele khriethorshü zo. Sidi we thiedzü kejo kemu la siatuota zorei puo u chü perheipie Khrista saliete. Sidi ngukemezhie la nieko kelaliete. Mu puoe u phupie puo salie di, Khrista Jisu nunu u bu puo ze teigei thechüko nu baliete. Sidi Khrista Jisu geinu u ngumezhiekecü puo zho vile vithorkecü pie thiesie kelhoumia kieshülieketuo la. Tsüketso. Kenourhei di Niepuu ki kekhro chatuo we. He, ko kejo kejü kerükrietho kemesa Kepenuopfü. Kechachie puo, Niepuu, n pezielie. Kekrei Niepuu, no kechachie kerhei Niepuu chü di hieko Niepuu chüyakezha la. Kekhrie Puo, hieko hie mhacü mhatho phukemo hayo zo shierei, Niepuu, hieko bu n khrie kepfümia chükecü la. Kekhrie Niepuu, hieko bu n themia chükelie la n pezielie. A Puo, no teiki puo pie hieko tsükeshü nu hieko bu thekhrü puo sie puo puoe di, Niepuu no kenei pie hieko ketsüko la hie kethezie pie n tsüya. Niepuu hieko nousuo ze kesekecü nu zo shierei, no hieko zeketuo la hieko bu rülilie. Hieko pie kere kemesiko rei n va khrie di rüzhülie di rülilieyakezhako la n pezielie. Kekhrie Niepuu, hieko mhatho mhachü pete rüve kelhou chü di lhoukezhü tei hanu, hieko bu chü di themu lhou, zha kediuyo rüvemia chü di lhoukecü tei hanu, hieko mhatho kekreikecü Niepuu, hie va kratho kekreikecü nu zo shierei, no hieko khruoshükecüko la n pezie, japie hieko ketsü la n pezielie. Kekhrie Niepuu, kasükam kechü nu zo shierei, lietholie kechü nu rei, liecie lierhie kechü nu rei, mhatho kekreikecü chü di hieko bu kijü rüve tei hanu hieko va krakecü mhatho pete nu rei Niepuu no japie hieko tsü di, hieko lieyie chü pevikeshü Niepuu puotei tou nu no tei perüshü, tei perünieshü, teikhrie puotoukecü se morokesuo pie hieko tsü di hieko bu hieko lieyie kevi ngulie di hieko nei di vor, thie teiso hau rei tso di n thezie la zhükecü la n pezielie. Kekhrie Niepuu Jihova, hieko bu n themia chü di, n rei tuo nu kuoko chütuo di Niepuu no japie hieko ketsü mhie di, hieko tsiedo rei n mhodzü nu kethezie se di vor bawe. No japie hieko ketsüko la hie kethezie. O Niepuu, David kemhie di, kethezie hie tie chupfütuokecü mese di Niepuu hieko n thejako le tsi le tso mo di va kekra nu va zo va rhetuoya zo shierei, no ngukemezhieu va shüyakezha, va zotuoketa pete nu rei no hieko khrie hieko rüguo shüyakezha ze di, ngukemezhieu la tsiedo rei hieko n kitiekinu za pra lerlie we. A Niepuu, hieko tsiedo rei krodi chü di n rüsuotuo zhükecü hau nu, Niepuu no hieko ze ba di hieko rüchü kesashücie. Kekhrie Niepuu, kro kekreikecü Niepuu, kepele kro hau nu, tsiu siro nhicu kemedzü kepele kroko zo shierei, tsie ha keze di n rüsuo mu n thezie bawe. Kekhrie Niepuu, n kehou hau nu kepele kro hau nunu, themia kro puo pa di hie siezanuo ra, Khrista kekhrie dze putuo, Khrista kezieu se di kezei nu ketuoko va pezie shütuo di tuoshüketako va rei rükra pie n ki shüya we. Puotei ha ze di Niepuu no n nuonuo n siedzemiako khro kesashücie, chü pekuoshücie. U bu u ketuo ra Jisu kezieu se di mia va pezie shüliecie. Jisu krus geinu chütsishüwaketau dielie hau se di, sitso kemoko petsoshüketuo la tuoshüketako khruoshücie. Kekhrie Niepuu, siro ngumezhie di nu, hie Niepuu Jihova peso chamiapfüko zo shierei, n kehou kepele kro hau nunu krotho hau nu vo di thie n zapu chüte. O Niepuu, no ngumezhie di süko rei ze tuolie. Hie peso chamiapfü bu zo shierei Niepuu thie kerüsuo tei hau nunu, theja tei hau nunu, n penuo kechü salie, Niepuu n kepelemiako bu memia kechü sakelie theja se di kro hanu rei no jashücie. N kehou nunu voketako bu zo shierei, theja kesa ngu phrelie di la vor n kehou chü penyishükelie theja pie, Niepuu nuonuo n zapu chü voketa peteko rei khruoshükelie chüliecie. A Niepuu, a Jihova, hieko tsiedo n rüsuotuo di n phi nu lerkelie hanu, n ketho kerhei dieko rei se di hieko chü petso perheiliete. Apuo, n ketseko rei se di hieko petsolie tha we, Niepuu siro hieko rüsuo mhatho chü sa voketuoko nu zo shierei, kekhrie Niepuu no hieko ze baliecie sidi, hieko bu hieko nu vo khrü di kijü rükra bata monyü, Niepuu n phi nu vorkecü hau ma kere si di, Ruopfü mhiu mhirho mu tso rho di n dieko rünyülie, n dieko lielie di, hieko kelhou Niepuu hieko ci vo zhükecü mha kekra hieko perhe pekrawaketuo mha kekra ci vo zhiekecü hau nu hieko bu n kepele zhüu chüpfülie di thepfu thalieketuo la, hieko perhie süko ze keperhielieketuo, Jisu zie bu hieko rhalieketa sü se di hieko bu hieko perhieko ze perhie di Niepuu lhou volieketuo la, kekuo pie hieko ngumezhie la sashücie. Niepuu tsiedo rüsuo tei hau nu, n za pu chüshüketuo Niepuu. Mhatho pete, no krus mu rüguoshücie, hieko khruohishü di hieko bu n rüsuo sede thate ro, Niepuu hieko mhatho chü za voketuo peteko nu, n ketse nu zo shierei, mhatho kekreikecü chüshüketuo Niepuu, peteko rei Niepuu se n kekhruo dzie nu peleshüwe, Niepuu no ngumezhie di khruoshücie. O Niepuu, siro ba hurei, n kituo, hie pastor kezhaketuo, n ketho kerhei die se di kezashütuo, dodzü pfü vor bawe, Niepuu no puo dodzüshü di puo bu vor, n dieu se di n kehou petso lashütuo vor baliete. No puo me puo tie puo kelekemedoko kekhapie, Kemesa Ruopfü kekhruo nunu n nuonuoko rüchüshükelie chücie. Hieko rünyüketuoko nu Niepuu no hieko khruohi hieko bu Niepuu n kerhei dieko liepie, hieko ruopfü chü pekemetsa sakelie thejapie, pushüketuo mu rünyüketuo pete khruoshücie. Tsiedo rüsuo mhatho hau nu therie nunu thela ketso, n Kemesa Ruopfü bu hieko donu ba di hieko va pezie se, hieko nu chü petso perho se ba di hieko bu n rüsuo di Niepuu hieko nu le me mu, hieko nu thepfu di Niepuu tuo la pakelie chü phrecie. Ruopfü thejau bu peteko chü petso kesashünu, Niepuu hieko kevi kekuo jülie derei, Jisu no hieko rhalieketau za se di nu kemesa puo Jihova, n ki nu ngukemezhie kekhruo mu kekuo theja chaya we. Amen. U mese nu u nei shi di Niepuu zapu chükeshü pete la pezie we. Tsieko puotei hanu ketho die ketherü kephrü tei süsü pebalietuo. Tsiedo phrüketuo Mathi thuthe 1, khuso 1 nunu 17. Mathi thuthe 1, khuso 1 nunu 17. Jisu Khrista pfutsanuoko. Abraham nuo David, David nuo Jisu Khrista pfutsanuoko za keru leshü. Mu Tamarpfü geinu Juda nuo Perez, mu Zera unie penuolie, siro Perez nuo Hezron, mu Hezron nuo Aram. Siro Rahabpfü geinu Salmon nuo Boaz penuolie, mu Ruthpfü geinu Boaz nuo Obed penuolie, siro Obed nuo Jesse. Mu Solomon nuo Rehoboam, mu Rehoboam nuo Abija, tsiu Abija nuo Asaf. Tsiu Uzia nuo Jotham, mu Jotham nuo Ahaz, siro Ahaz nuo Hezekia. Siro uko teze Babilon nu kevo meseki Josia nuo Jekonia mu puo siezedzürieko penuolie. Tsiu Zerubabel nuo Abiud, mu Abiud nuo Eliakim, siro Eliakim nuo Azor. Tsiu Eliud nuo Eleazar, mu Eleazar nuo Mathan, siro Mathan nuo Jakob. Pete keze, süla Abraham nunu vo David ketso phou 14, siro David nunu vo uko teze Babilon nu kevo ketso phou 14, mu uko teze Babilon nu kevo nunu vo Khrista penuokelie ketso phou 14. Tsie uko puotei hanu mha pie Niepuu tsütuo di se kevorko kengukelie chülietuo. Tsiedo chalie chüshü kebako liro thepfuko krothoko. mha kengukelieko la uko pete keze sie thalie di ketshe tsaliu chülietuo we. Tsie kepesikecü tei Associate Pastor Sorhovinuo pie n bu puotei selietuo. Jisu Khrista uko pete rhakelieu za nu kenei se di pete kelhou shüyawe. Kemesa kiya chükelie. Rüde zha 11 nhie, Eno Mhasibilie Sachü mu Eno Li Sedevinuo kemesa kiya chülie. U kehou za nu kenei se nie pesishüya mu nie pezie rei vor ba ro va puo sie thapie mechüu pengushücie. Haki ba. Nie pezie. U kehou missionary chükeba Patso nu mu Langlokso nu kebako kerüli tei ngulie di vor ba mu tsiedo uko kerüsuo nu uko ze kepekro ba, u kehou za nu kenei se uko pesishü mu uko zelieyawe. Kemesa kiya chütuo kezhü, Eno Neituoselie Liezietsu mu Eno Li Jiesetuo, uko deaconpfü, unie nuou Eno Kevikhrielie, mu Eno Pheluopfhelie Kesiezie mu Doctor Khrisilie, unie nuopfü Eli Keneisesi, rüde zha 18 nhie thehiesie ba puo ki nko kehouki nunu kemesa kiya chütuoya mu thehie NBCC Convention Centre nunu batuo zhie, u kehou tsüphrü pete bu vor japie unie tsücie di kikru kitsa nu pete kieshüyawe, siro kecha nu kiya chütuo kezhü kikrunie la cha bacie. Pesocha Baptist Thenuko Krotho, Huzha va 42-u, ndu mu thie Baptist Church Tuophema Basa nunu kehou ba, Eno Li Viphretuonuo Sorhie Associate Pastor mu thenuko mia kro puo, tsiedo kehou hanu kepekrote. Zha kecha kehou teiu nu, kechükenyü mu ketsa kechie chükebako la chatuoya, pete bu vor kecha nu kekhoyacie di kieshüyawe, kecha kehou tei thevatie ba pengou. Vorkezhü Niepuu zha du, Eno Li Viphretuonuo Sorhie Associate Pastor, Niepuu die se zapu chüshütuo, pete bu la vor kerüsuo nu kepekrocie di nieko kieshüyawe, nieko pezie. Tsie uko zapu kenie bu kesüso di puotei se lalietuo. Kerieu nu Miakrapfhe Rhio Ciera Zanuo Krotho, süsiu tsiedo Niepuu die se vor zapu chüshüketuo, ukepethau Kezakituo Belho, Associate Pastor, puotei pie uko tsüshüya. Jisu Khrista u rhalieketa kenei mu nune se kepelemiako pete petsoshüya. Niepuu die phrüpie chatha chüshükenu, Keriekitho thuthe 3 khuso 12 nunu phrükeshütuo. Keriekitho 3:12 nunu phrükeshütuo. Sitse themiau sie, No thenumiapfü puo bu a ze ba nu di a tsükeshüpfü, siu sipie a tsü di a bu tsüliete. Sitse Ukepenuopfü Jihova thenupfü ki, No kiüdi mha hau chüwata ga? Sisü ru thenupfü sie, Tinhüu a sepie a bu tsüwate. Sitse Ukepenuopfü Jihovae tinhüu ki, No hau chükewa la khunuo pete donu mu nhanu nhachü pete donu n bu rüsekepfüu chütuo, n bu n va pie rünuo geinu rüyietuo, mu n rheichie nuo phe tsütuo. A thenupfü n yie bu kengumvütuo, puo yie mu n yie donu, puo n tsü biechietuo, mu no puo phichü medutuo. Keriekitho leshüu nu, Messiah dze kepu kerieu hanu ba. A thenupfü n yie bu kengumvütuo, puo yie mu n yie donu, puo n tsü biechietuo mu no puo phichü medutuo. Niepuu die hauha phrüshü liro kephouma kimhie di sedete shi, mu kephouma la kimhie te shikecü, Keriekitho thuthe 3 hanu thupie zhü. Hamhodzütsako phrüshü liro, Ukepenuopfü puo dzie mhathoko, teikijü chükeshüko dze thupie ba, mu süko chükeshü ki vikecü. Niepuu dzie mhatho, Kepenuopfü dzie mhatho hakoha vikecü thupie zhü. Derei thuthe 3 hanunu mehoshü liro, themia krüketa dze pu, kephouma kijü nu vorketa dze pu, mu sügeinu kephouma la nu kijü hauha puorhi zisuo parakecü, themia kelhou khrukhre mo parketa dze hau nu, Keriekitho thuthe 3 hako hanu sü thupie zhü di ngulie. Niepuu die hauha phrü pedeshü liro, kerieki tsowe phrü u nei se, Niepuu mhatho keziviko, puotoukecüko phrü u nei se, derei khuso thuthe 3 hanu phrüshü liro, u cha mezhie lakecü, u ro lakecü, khriekecü, themia, Niepuu die ze nu lhoulie moketa la, Kepenuopfü die ze nu lhoulie moketa la, kemezhietakecü, Kepenuopfü zayie zo tsolie moketa hakoha ngushü di, phrüshü di nu, u nou tsopfhü phi. Niepuu die hanu, bahurei khuso 12 nunu phrüsakeliro, themia mu themia kepekrokecü, themia mu Kepenuopfü keperokecü, mhatsa puo kenie kepu sashünyü. Ketho die hauha liro, Adam mu Iv unie dze pu, mu uko ciemelie kepuyakezha kemhie thedze hauha. Adam mu Iv unie dze hauha liro, noudo dze puo mo zo, ketho dze puo. Mu sükemhie Ketholeshü Kesau zo shierei, Adam mu Iv unie se themia ketho ikecü rhei nunu leshüko thuker. Ketholeshü Kesau nu zo shierei, Adam mu Iv unie se themia ketho zo, mu Jisu Khrista penuo kevor hakoha pete vo di hauha ze kekhepfü bakecü, Adam mu Iv unie ze kekhekecü, themia ketho, thedze ketho nunu thucukecü ngulietuo. Uko ketherü phrükecü, Ketholeshü ketherü phrükecü nu, Jisu puotsanyüko idi Mathi leshü nunu phrülie. Luk leshü nu rei hamhiekecü puo thupie ba. Luk thuthe 3 khuso 23 nunu 38 phrüshü liro, Jisu puotsanyüko, puo nuosenuoyieko idi nu thupie kezhü nu, Jisu Khrista nunu sede di nu phrü zo vo Adam ketso thupie ba di ngulietuo. Kepushie pu, de thedze hauha ketho puo zo kecü nunu Ketholeshü Kesau nu rei Hanu zo kemo, Luk 2 nu zo kemo, kekreira rei hamhie di thu cü zo we. Adam mu Eve unie phouma kewa la, kijüu bu nu zi suotakecü, kesuou Satan bu nu puo rhiu morei puo zhou seler di themia rhiu dawatakecü, uko Niepuu die nu phrüliete. Keriekitho thuthe 1, 2 ki mehoshü liro, Kepenuopfü mhatho keziviko puotoukecüko u neikecüko pu. Keriekitho thuthe 3 hau phrüshü liro themia krüketa dze pu. Sidi sügeinu mha puotou mokecü sieketa pushü. Keriekitho thuthe 4-u phrülashü liro, phuse kejo phu puo sie phu puo idi nu kemezhie tuotakecü, kephouma hauha nu lhou tuotakecü dze pushü. Keriekitho thuthe 5 khuso 3-u mehoshü liro, sietsenu Adam mu Eve unie Kepenuopfü rhei nunu unie chüshü, derei unie nuo se zokecü we Adam rhei nunu chü partakecü ha rei thupie zhü. Mu sikecü la, nhü Ketholeshü Kesau phrükeshü, Efesako leshü nu phrüshü, Efesako thuthe 2 khuso 1 nunu 3 mehokelie ro, kephouma la nunu, kijüu we kephouma nu batakecü, mu kephouma la nu kesia kijü nu vortakecü hakoha thupie zhü di ngulie. Keriekitho thuthe 3 hauha phrükeshü ki, u nou mezhie se, u nou tsopfhü sekecü thupie zhü di ngulieta zo ketho we. Derei hakezhü donu, u nou melakecü, dieliekevi dze hanu rei thusapie ba di ngulie. Messiah puo dze thusapie ba di ngulie. Themia rhalashüketuo, kelashüketuo dze puo sa thusapie ba di ngulie. Khuso 15 nu, puo phichü medutuo idi pu, kesuo we puo phichü medutuo, derei themia hau Kepenuopfü ketseshüketuo hau zokecü we, kesuou tinhu tsükede chiewaketuo hanu thupie zhü. Efesako thuthe 2 khuso 4, 5 haki ha phrükelie ro, hakoha mvü kemeti lakecü hanu ngulie we. Uko khuso 12, 13, 14, 15 haki ha kediyo puo meho petse sashünyü. Keriekitho thuthe 3 khuso 12, 13 nu mehoshü liro, Adam, Kepenuopfü ze kerüchü keriethokecü ngulietuo. Themia Kepenuopfü ze kerüchü keriethou Adam. Puo Niepuu ze kerüchükecü ki, Kepenuopfü ze kerüchükecü ki, Niepuu die unie rüchü dieu mehoshü liro, u nei se rei phi mokecü rei nguliete. Adam we Kepenuopfü ki pukecü, mha kevi pu motakecü ngulietuo. Puoe, Eve, puo peza chütuo, puo khruohituo di chükeshüpfü pejokecü die. Mu indirectly, mhotsü mo derei sü thedau pie Kepenuopfü dalakecü rhei puo. No thenumiapfü puo pie a tsüshü, no chükeshüpfü idi nu pie thenupfü mu Kepenuopfü dakecü. Kekrükewa hauha pie thenupfü da mu Kepenuopfü dakecü rhei puo sa ngulie. Khuso hau nu mehosashü liro, Eve theda hau puo gei vorketa teiki kedipuo chü la ga, kerükrei nu pie Satan dalakecü, kerükrei nu pie tinhu dalakecü hanu Niepuu die nu ngulie. Khuso 14, 15 mehokeshü ki, tsiewe thedau rügie se vo di tinhu gei batakecü, mu Kepenuopfü tinhu rüsekewa die hanu ngulie. Puotei kekratsa uko hamhiekecü puo nunu Niepuu die hauha lelieya, mu hakecü puo nunu rei putuoyakezha tei nyi. Rüsekewa la, tinhu rüsekewa la, tinhu bu nu puo mo se cü kijü rüyie tuotakecü, rüseu la nunu haidi nhiekecü, sikecü le mu kepu rei tuoya. Niepuu die nu site we, si mo we kecü metsü mecie mo. Derei süsie khusoko mehoshü liro, mhakro puo sikecü saliekevi ba. Süsie khusoko mehoshü liro, thenupfü ki pu, Adam ki rei pu, Eve ki pu, Adam ki rei pu, Eve ki pukecü liro, Puo bu nuo ze teiki kemezhietuo idi pute. Adam bu nu kemezhie di kijüu cie tsütuo idi pute. Niepuu die hauha meho petselie shüliro, Adam bu nu kijüu cie tsü lho we ikecü mharhü puo nyi mo mo shikecü metsü mo. Morei nuo se nuoyie vorketuo hau we Eve bu nu puo geinu lhou parketuo ba mo ba mo shikecü metsü mo. Derei Ketholeshütsa vachayakezhako pukecü liro, u nuo se nuoyie vor laketuo hau we Eve bu nu nuo penuo zotuokecü Kepenuopfü mharhü zolie. Adam bu nu kijüu cie tsü di nu lhoutuokecü Kepenuopfü mharhü zolie. Derei unie kekrü kewa la nuo ze tei hau rei kemezhiekelie. Mu kijüu puo cie tsüketuo hau nu kemezhie di cie tsütaketuo hau unie Niepuu die ze nu lhoulie moketa la hako unie kelhou nu vorte idi pu. Mu sürhei puo nunu leshütuo liro, Satan rei morei tinhü rei, tseki zokecü we puo bu nu rüyie di nu lhoutuokecü nu ba mecie zo. Derei puoe Kepenuopfü mia mo chükewa la, Adam mu Eve unie sekewa la, rüyiekecü hanu puo locomotive, puo motion hau zokecü we, Niepuu mharhüu nu mota di süki rüsetakecü, rüse ha geinu sü krapie puo gei chükelie, sidi Ketholeshütsa vachayakezhako sürei pu. Niepuu die hanu phrüshü liro, Adam mu Eve unie kemezhieliete, tinhü rei kemezhieliete, mu sürübei zo kemo Eve mu tinhüu unie donu kengukemvü rei pesieshütakecü Niepuu die nu ngulie. Eve mu tinhüu unie donu rübei zo kemo, unie nuose nuoyie pete gei kengukemvü hauha bataketuo sürei pushüta zo. English nu nuose nuoyie hauha offspring idi se, Ibrimia die nu puotsau liro seed idi se reiya. Sikecü la English nu thuyie chükeshü ki offspring morei seed idi nu se, unuo pra morei unuo se nuoyie. Mu offspring morei seed kecü ha liro, mha kekra, mia kekra pukecü rei nyilie vi, morei mia puo pukecü rei nyilie vi. Sikecü la Niepuu die hau nu zokecü we offspring morei seed idi English nu thuyie chükeba hau liro, mha kekra pu batalie vi zo, morei mhayie puo rübei pu batalie vi zo, süwe metsü mo. Derei sükhrotsatie khusoko phrükershü liro, sükhrotsatie khusoko phrükershü liro, mia puo rübei pu bakecü nunu singular nunu pukerta. Sikecü la Ketholeshütsa vachayakezhako pukecü liro, Adam mu Eve unie, Eve nuo se nuoyie parketuo, puo seed parketuo hau mia puo pu bate, puo tsü kedechewaketuo, tinhü tsü kedechewaketuo hau we mia puo pu bate mu süwe supuo ga, Messiah-u, süwe supuo ga, süwe Jisu pu batakecü, Ketholeshütsa vachayakezhako süwe kenou do mo zo di, süse di Niepuu die hauha vachashü. Sikecü la Ketholeshütsa vachayakezhako die hauha, tinhü tsü kedechewaketuo die hauha se di proto-evangelium idi khuso hau se di sirei shü. Dieliekevi kerietho-u, dieliekevi zhapu kerietho-u idi nu sürei pu. Dieliekevi zhapu chüshü kerietho-u, Kepenuopfü dielieu diekepu chüshüte. Kepenuopfü dieliekevi kerietho-u se di zhapu chüshü. Mu supuo kerünyümia chü ga, supuo mia phi chüshü ga, Adam mu Eve. Siro Satan rei dielie hauha rünyülieta mecie. Dieliekevi kerietho-u, the first preacher, the first gospel preacher, Kepenuopfü thuo dieliekevi hauha kezashü. Teisozha hanhie, Adam mu Eve unie krüketa hanhie, puotei puo zokecü we Satan kuokelie rhei puo chü. Satan bu puo zha vikelie, Satan bu puo ya vikelie rhei puo chü we. Mu hakecü teiu nu Kepenuopfü kedipuo chü ga, themia bu nu Satan ze keperhietuo tha mote. Derei puothuo ler di nu, themia sü chü di nu, themia rhalieketuo la, themia kelashüketuo la, themia rüguolieketuo la, puothuo mhotsü zo le cü, mhotsü cü, mhotsü vor di nu Satan ze keperhieketuo dojü chüte. Mu puoe hanhie phrashüte. Dieliekevi zhapu haha pushüte. Puotei puo vortuo, in the fullness of time, puotei puo vortuo. Mu süteiu nu, Ipfü cieu geinu, champion puo, miavimia puo shiertuo mu hau we tinhu tsükede chiewatuo, penyüwatuo, pekashütuo kecü dielie hauha khashü. Dieliekevi zhapu kerietho-u hauha Adam mu Iv unie gei tuota mecie zo. Mu unie hau se unie vie chülie mecie zo. Mu hau se di nu unie nuonuo petha mecie zo. Cain mu Abel unie penuokelie ki, Kepenuopfü die hakoha se di unie petha mecie zo, unie ki pu mecie zo. Derei, tsie teiu nu uko themia kelhou kemhie, dieliekevi silie rei hoki puo keva vuotayakezha kemhie, morei dieliekevi silie ro hoki puo thehie chü di nu mia huo thehie chü di nu, Kepenuopfü theja nu lhoutuo thehie chülieyakezha kemhie, Cain zokecü we dielie hauha rünyükeshü ki thetho chülie moketa rhei puo ngushü. Abel zokecü we puo dielie hauha u krünuo ki sikelie ki, hauha pelelie mu hauha se pezha philieta mecie, kekreilamonyü puo puo rüsuoko nu, puo kevitho-u se vor di Niepuu rüsuoshüte. Themia kelhou nu hamhiekecü ngu ba zo uko. Ketho-u sikelie ki, kesuo nu lhounyü, kijüu ze di lhounyüta liro, dieliekevi hauha thi, rünyü metsü, pie u vie chünyü mo, mu se di zhapu chüyakezhako ngumvütaya. Dieliekevi hau nu lhounyüta liro hakoha rünyükeshü ki, u chü kesa lalie, mu u nou kemechü hakoha pfhütuo kecü, rünyütuo kecü pie u kelhou zho chülieya. Cain zo shierei, puo u krünuo ki dielie hauha si mecie zo, derei hauha le pezha philie mo. Abel zokecü we dielie hauha sikelie ki, hauha le pezha philie, mu puo kevitho se di Niepuu pfhü vor we. Kesuou, puo rhie chü di nu, kijüu pie puo vie chülietuo. Kephouma se kijüu nu vorshü mu kijüu pie puo vie chülietuo. Puo Kepenuopfü ze kepetsu di lhouyakezha zhorüli hauha pie themia gei dashütuo, mu themia bu süse di lhoutatuo kecü thehie chü zo. Mu uko kehoupuorei, kephouma kelhou nu lhoukewa ki, kephouma mhatho chükewa ki, u nou suo, u dzüku, Niepuu khrüprei nu lhouyakezhamiako, kephouma mhatho chü lakewa ki, hakoha le pie u pie chü la, mu hakoha la u nou suo u dzükuya. Hakecü tei puo nu, Adam mu Iv unie kelhou hamhiekecü tei puo nu, unie Kepenuopfü nei mo chükewa tei hanu, kephouma kelhou nu lhoukewa tei hanu, Satan bu puotei do puo we puoya vi, Satan bu kuokelie kelhou puo mhie di lhou zo. Derei mha kere bakecü tei hako hamhiekecü nu, kesuou puo tha vi bakecü tei hako hanu, kesuou puo kekuo nyi ba di nhiekecü tei hako nu, Kepenuopfü ngukemezhie rei krakuo. Kepenuopfü kekuo rei ngu pevikuo lakecü tei puo chü we. Adam mu Iv unie kelhou teiki rei hamhie. Kesuou puo ba vilie, puo tha vikelie tei hanu, Kepenuopfü kekuo, Kepenuopfü ngukemezhie, Kepenuopfü kerüguo, kitede puo zha shikecü hauha thapie uko pekie lashü, Adam mu Iv unie pekieshü. Mu sükemhie di uko rei Niepuu theja haha methawate. Ndu nhie rüli mehoshüliro, n zü sie n rei cie teicieko mehoshüliro, uko kelhou, uko rei vitsi tso di lhou vorkecü thau nu ba mota zo. Mhakro puo we meyiemeluo, mhakro puo we meliemeluo zo mo. Derei uko rei mhara puo nu mo, mhara puo nu, uko phi mesükelie, Niepuu nei mo chükewa tei nyi. Derei uko cie we siliete. Kepenuopfü nu sünu zie, Kepenuopfü kekhrie, Kepenuopfü kekuo hathe dezhaliekecü uko siliete. Mu kehoupuorei Kepenuopfü meliewa mo di nu, thie Niepuu Kepenuopfü pfhü vorkeliemia, Kepenuopfü kekhrie nu lhoulietuo bakecü, kejo vakelie kelhou lhoulie vi bakecü, uko süsü siliete. Thachü mezhie keba tei hako nu, tsi tso mokecü kelhou lhou keba tei hako nu, Kepenuopfü kekhrie la vor uko tsowe. Niepuu japie u tsü di nu u bu harhi sa votuo we liro sü, menuota mo zolie, u kejo chalieketuo, kelhou kevi lhou laketuo, u dojü chüketuo, menuota mo zowe, kaha kerhei theshü, Niepuu pie u tsü keba chie. Messiah dze kepu Kerieki Ketholeshü nu kerieu we hanunu, thuthe 3 nunu kepushü. Kenieu liro Kerieki Ketho thuthe 22 nu ba, hanunu mhatsa puo kenie kepu lashütuo. Kerieki Ketho thuthe 22, nhü Ketholeshü kephrüpfü phrüshüte mu pete phrü motatuo, derei khuso puo phrüpie uko keza lalie di hau geinu mhatsa puo kenie kepu saketuo we. Tsiu nuosenuoyie geinu kijü seyieko theja ngulietuo. Kekreilamonyü no a die zeliete, idi pu. Niepuu die hauha phrüshü liro, bahurei keriekiko phrüshü liro, supuo geinu sede kerka kecü mehoshü liro, Abraham dze pu batakecü uko süsü ngulie. Abraham dze pukecü tei hanu, Abraham unie kerüchükecü tei hanu, Kepenuopfü rüsekecü, rüse khakeshü, oath khakeshü, puo vows puo khakeshü, Niepuu die hanu ngulie we. Mu Ibriko thuthe 6 khuso 13 nu mehoshütuo liro hamhiekecü puo sa ngulie. Ibriko thuthe 6 khuso 13 nu, Ukepenuopfü puo die phrapie Abraham ki keshü ki, kekreimia puo ki zhakuokecü puo za se rüseketuo ba moketa la, puo thuo puo za se rüseshü, idi pu. Abraham unie rüchü die hauha, Kepenuopfü puo thuo puo zau se di rüseshükecü, rüsekecü die hauha phrakeshü Niepuu die hanu ngulie. Puo za ki zhakuokecü puorei tuo mokecü la, Abraham ki pukecü, phrapiekeshü die, promises hakoha puo thuo puo zau se di pukeshü Ibriko leshü nu, vor di Kerieki Ketho thuthe 22 khuso 18 die hauha meshü. Ukepenuopfü Abraham ki phrakeshü die hauha, puotsa se nunu kepulie vi. Niekho kekreipie se chülie di kepulie vi ba. Kerieu liro khuso 17 nu ngulie. Abraham bu puo nuo senuoyie hauha, teigei themvüko mhie shü zotuokecü. A ja n tsü tuo zotuo mu nuo senuoyie chü pekrapie teigei themvüko idi pushü. Mu teigei themvüko mhie shüketuo hau we va kenieu pu thate. Hamhodzü rei va puo phrapie pukecü ki, phrapie Abraham ki keshü ki hakecü puo pushü. Mu hau nu khuso 17 nu we va kenieu kekhro lakecü die hau nu ngulie. Süsie mha kesa puo chü di pu lakeshü. Mu nuo senuoyie chü pekrapie teigei themvüko mu dzükezhakhie hutsanuo mhie shütuo. Dzükezhakhie hutsanuo mhie shütuo. Theshünuoko mhie shütuo kecü hau we, die kesa puo se la ler di Abraham ki phrakeshü die hauha meshü. Phrapie kezhü kerieu liro hamhie di ngulie. Phrapie keshü kenieu liro pu lakeshü nu, nhü pukeshü kemhie nuo senuoyie, offspring, seed, hauha liro Niepuu die hanu khuso 17 mu 18 nu la lerte. Mu pu bakecü kemhie plural nunu selie vi, themia kekra pu bakecü nunu selie vi, morei vor di mia puo geinu rübei pu bakecü hau nunu rei selie vi. Derei Niepuu die hanu phrü petse saker liro, vo di Kerieki Ketho thuthe 3-u nu thupie keba kemhie, hau nu zo shierei phrü menuo saker liro mu phrü pede salie liro, mia puo rübei pu batakecü sürei ngulietuo. Mu hanu pukeshü nu, ker di nu khuso 18 nu, tsiu nuo senuoyie geinu kijü seyieko theja ngulietuo, kekreilamonyü no a die zeliete. Kejokhor di khuso 17 nu, uko ngumvü hutsanuoko mhie shütuo, siro nuo senuoyieko uko ngumvümia kharu pevielietuo. Ikecü die ha nuo senuoyie hauha mia puo pu batakecü süsü pushü. Mu kharu pevielietuo kecü hau liro mia puo kesuou mhokulietaketuo süsü pu ba. Mu Jisu Khrista kijü nu vorkecü ki die hau geinu, Mathi leshü nu, die hau geinu Mathi thuthe 16 khuso 18 nu hauha pushü. Puo kehou dze pu di nu, 10 Kerieki tho leshü nu zokecü we, ngumvümia kharu pevielietuo idi pu. Derei vor di Mathi leshü nu zokecü we, Hades kharuko zorei puo kehou penyülie lho, penyüwalie lho ikecü süsü pu lashü. Jisu Khristae puo zhapu chükecü ki, puo siedzeko ze di kijüthu puo gei kholie di nu, keciecie di puo khieki thalie di nu die hako pukeshü ki, vor di Kerieki tho leshü hauha nu thupie keba hauha khepfü di pu kemeyakuo lakecü ngulie. Kerieki tho thuthe 22 hanu Messiah dzeu pushüta zo. Offspring, morei seed, mia puo, ngumvümia kharu pevielietuo idi pushüte. Mu süe Messiah pu ba, mu süe Jisu Khrista pu ba. Mathi leshü nu Jisu Khrista pu lakeshü, puo kehou we ngumvümia kharu pevielietuo kecü hau we, Hades kharu penyüwatuo kecü sürei thuwa la pie bo kemeyakuo sakecü ngulie we. Phrapie kezhü seu Niepuu die hanu ngu lakelie. Seyieko theja pfütuo ikecü pushüte. Seyie neiko theja pfütuo idi pushü. Phrapie keshü, Abraham ki phrapie keshü kerieu liro, mia puo pu ba mo, mia kenie pu ba shi sü metsü mo. Derei phrapie keshü kenieu mu seu zokezhü we mia puo pu batakecü hauha metsü par. Mu süe Jisu Khrista pu batakecü, mu Messiah pu batakecü süe Ketholeshü ca vachayakezhako kenu do mo zo di pu we. Kerieki tho thuthe 49 khuso 10 nu. Kerieki tho thuthe 49 khuso 10 nu. Juda kinu kedi theu tuotalie lho, mha kekhakecü theu rei puo phinie cielie lho. Mia khezhanuo puo tsü, mu die ze vor kemochie idi pushü. Ketholeshü ca vachayakezhako thuthe hau se di nu, khuso hau se di nu, Messiah dze puya idi sürei vacha lashü. Mu siwe liro, Kerieki tho leshü nu, Messiah dze kepu se ba mu haue thelau, seu mu thelau te. Kerieki tho thuthe 49 khuso 8 nu hamhie di thupie ba we. Juda, n siezedzürieko n tsetuo, n dzie bu ngumvüko vo gei pfütuo, n puo nuonuoko bu n mhodzü nerhucütuo idi thushü. Juda geinu vorketuo hau we Messiah pu batakecü, Jisu Khrista pu batakecü sürei ngulie. Khuso 8 hanu pushüte, seyie kekreiko, Israel seyie kekreiko Juda tsetuo, nerhucütuo, puo rüsuotuo kecü süsü pushü. Niepuu die hauha phrüshü liro, voketa tei puo ze kemhie sekeba, Kerieki tho leshü nu thedze puo ze kemhie sekeba sürei ngulie. Josef, puo mho pema, puo mho pemakecü nu puo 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 zuo, mu puo siezedzürie kekreiko, rünuocü puo rüsuokeba sü pemakecü Niepuu die nu thupie zhü. Derei tsie we seyieko Josef rüsuo mo di tsie we seyieko Juda rüsuote. Seyieko Juda rüsuotakecü, mu seyie kekreiko Juda rüsuote mu puo tsetatuo idi thupie zhü. Ketholeshü nu themia tsekecü die tuo zo mokecü. Bahurei Ketholeshü keweu nu themia tse morosuo, themia tseliecie, mu themia tsetuo we ikecü thupie tuo zo mokecü ngulietuo. Tsekecü, thetse, ketse, hakoha pete vor di Kepenuopfü ze kekhepfhe bakecü, sikecü ngulietuo. Vor di nu, Job thuthe 40 khuso 10, Tsaliko 45:17 mu Tsaliko 90:18 nu rübei themia ze kekhe zakecü rhei puo thupie ba di ngulietuo. Mu hanu zo shierei, Job leshü nu zo shierei, mu Tsaliko 90:17 nu zo shierei, themia dze se kekhe derei sürei puo khrütsa Kepenuopfü batakecü rhei puo nunu thu. Vor di Tsaliko 90:18 nu rübei themia tshe bakecü rhei puo sikecü puo ngukecü zo. Tsie Niepuu die Kerieki Ketholeshü phrükeshü hanu, Juda tshetuo idi pushüte. Mu pukeshü kemhie thetshe, ketshe hakoha pete vo di nu Kepenuopfü kheyakezha ba hurei Ketholeshü keweu nu sü ngulie. Sikecü la Ketholeshü tsa va chayakezhako pukecü, Juda tshetuokecü hau kehou chü rei themia rhei puo bata zo, morei seyie rhei puo bata zo, derei lutsa khie puo khrü nu puotsa va cha menuolie liro Kepenuopfü divine, Kepenuopfü puo batakecü, morei Kepenuopfü dze ze kekhetakecü, haue batuo zo le idi Ketholeshü tsa va chayakezhako sürei pu. Kerdi khuso 10 nu, Juda kinu kedi theu tuotalie lho, mha kekhakecü theu rei puo phinie cielie lho, mia khezhanuo puo tsü idi thu. Mu kerdi uko Ketholeshü, Tenyidie Ketholeshü hanu mehoshü liro footnote baya ker puo phi ki, Kerieki Ketho thuthe 49 khuso 10 nu, footnote nu thupie keba, Shilo nu vor kemo chie idi pu. Moro puo Shilo nu vor kemo chie, puo thuo puo vieu nu vor kemo chie idi pu, idi thupie zhü. Mu Ibri nunu Ketholeshü thupie kebau mehokeshü ki, internet nunu mehokeshü ki, Shilo kecü die haha tuokecü rei ngulie. Siro English nu thuyie chü parkecü, Ibri die nunu thuyie chü par di nu English nu thu bakecü, Shilo kecü die haha puotei kekra nu thuyie kekra tsütie se, until Shiloh comes. Shilo vor kemo chie ikecü dieu nunu se thuyie chükecü, English thuyie kekra nu tuokecü ngulie. Mu vor di hau geinu Shilo vor kemo chie ikecü nunu mhatsa huoyo sa kepu sashünyü. Kekreilamonyü Shilo kecü hau we Messiah-u, Shilo kecü hau we Jisu idi nu puyakezha la. Ibri die nu Shilo kecü puotsa hauha liro, rüli batakecü, at rest, rüli batakecü. A kejo at rest mo di to rest, rülikelie, kerüli khakeshü. Süsie puotsa kekrei puo liro at ease idi pu, EASE. Süsie puotsa kekrei puo liro to be prosperous, khrukhre batakecü, nyi batakecü ikecü nunu puya si. Sikecü la Shilo, Messiah idi pukeshü ha liro, khrukhre batakecü, rüli batakecü, dzü batakecü, themia kelhou bu nu khrukhre dzü nyi batakecü hau we idi nu Ketholeshü tsa va chayakezhako sürei pu. Judamia leshü kerietho mu kemeyie kro puo, hamhie kecü kro puo ba, patriarchal blessing ikecü puo baya, Targum Onkelos mu Talmud ikecü leshü hakecü kro puo ba. Mu hakoha vor di nu tsie uko phrükeba Kerieki Ketholeshü hauha pukecü ki, ukoe leshüda hako we, hakoha puotsa va chakeshü ki, Shilo kecü hanu bracket nunu puo khietsa Messiah-u idi thukecü rei nyi, morei Shilo kecü thu rei mota di Messiah idi thu partakecü tei rei nyi. Sikecü la thie Niepuu die hau vor di Kerieki Ketho thuthe 49 khuso 10 hau we Messiah-u dze pu ba zokecü hauha metsü mecie sa we. Ketholeshü tsa va chayakezhako, Shilo kecü die hauha va chakeshü ki, puotsa kekrei puo nunu rei seya mu sü liro to send, morei sent ikecü nunu rei se, ketsekeshü, morei ketsekeshüu ikecü nunu rei se, mu sü we vor di Messiah-u ze kekhe batakecü. Süsie puotsa kekrei puo selayakezhau liro, until he comes to whom it belongs. Puothuo puo vieu nu vor kemo chie ikecü, morei puothuo puo vieko pie puo vie chülie kemo chie ikecü nunu rei seya. Sikecü la, Khrista, Messiah-u puothuo puo vie nu vor, morei puo vieko, themiako pie puo vie chülie kemo chie ikecü nunu rei Messiah-u dze pu lakecü kerieki Ketholeshü hanu ngulie we. Uko Ketholeshü keweu rei uko dzie nu bate. Ketholeshü kesau rei uko dzie nu bate. Ketholeshü rei kesau rei phrülie vite, keweu rei phrülie vite, puotsa puo lako rei kepu kekielie vite. Mu uko la mha kesa mo lakecü puo liro, Khrista dze pukecü ki, Messiah dze pukecü ki, puo za kekrei kro puo baya le kecü hau uko la mha kesa mo. Jisu Khrista dze pukecü ki nuou idi nu puo za sürei kepuyakezha uko la mha kesa mo. Themia nuou idi sidi seyakezha la rei uko la mha kesa mo. Morei Kepenuopfü nuou idi seyakezha la uko la mha kesa mo. Morei Emmanuel idi seyakezha la uko la mha kesa mo. Hakoha pete Jisu pu bakecü uko la mha kesa mote. Mu sükemhie di hateiki kelhouko rei, Judamia rei, Shilo kecü seta liro sü, Messiah dze pu ba zokecü, sü mu Khrista dze pu bata zokecü, Messiah dze pu bata zokecü uko la süsü mha kesa puo mote, sikecü la hau we, uko la kevü kebukecü die puo mo zo nhie kecü le we. Kerieki thuthe 49 khuso 11 mu 12 nu, bahurei 11 phrüpie kezashütuo. Puoe Kir nuo pie khubebo gei khietuo, tsiu puoe gada nuo pie khubebo kevitho gei khietuo. Puo khubezhü nunu puo pfhe menyi, tsiu puoe puo bulie pie khubesi zie nu menyituo, idi pushü. Gada nuo se vo di khubebo kevitho gei khietuo idi pu. Mu hau puotsa liro kedipuo ga? Miapuorei khunuo se vo di nu, thasi bo puo gei khieya mo. Kekreilamonyü sü tsülietuokecü la, thasi bo bie pesuowaketuo la, sü puo nuoko pete tsülie di sü bu rüwitalie vikecü la, miapuorei khunuo se vo di tha tsüliekevi bo gei khieya mo. Derei gada nuo se vo di nu, khubebo kevithoko gei khietuo, khubebo kevitho gei khietuo ite. Mu puotsa liro, Khrista kevor, Messiah kevor ha ze di nu, u kechükelhou ngulietuo kecü süsü pushüte. Gadau thuo, thau tsülie rei, tsütsilie kenjü, tsühoulie kenjü kecü, batakecü puotsa süte. Khubezhü, khubezie hauha pushü, hauha mha ma kere puo, mha kevi puo. Hauha se di pfhe menyitaketuo süsü pu, puo pfheko, puo pfheniko menyiketuo süsü pu. Puotsa ro kedipuo ga, hauha mha kere puo, mha kevi puo, mu hau we miapuorei si zoya mo. Derei khubezhü, khubedzü se di pfhe menyituo kecü hau liro, khubezhü mha ma kere hakoha, dzü mhie di nu, kra phitatuo kecü, u kechükelhou, ngukezhü ngulietuo kecü, sükezie ngulietuo kecü, tsau we. Adam mu Eve, unie, Kepenuopfü nei mo chükewa ki unie nu tsopfhü phimecie zo, unie nu kemezhie phimecie zo. Derei uko kepukeshü kemhie, Kepenuopfü kekhrie, Kepenuopfü kekuo, Kepenuopfü nu sü nu zie, hathe dezhalie kecü thapie themia pekie lashü. Unie bu sünunu kerüli ngulie. Uko rei, voketa teiko nu kejo kemu chüwate, tsi tsolie mokecü tei nyite. Derei Kepenuopfü kekhrie, Kepenuopfü ngukemezhie, Kepenuopfü kekuo, zha thor zo. Puo pfhü vorkeliemia, kejo valie ba zo. Puo pfhü vorkeliemia, vi thedze chükecü kedi bau nu u ya nyilie vi ba zo. U kechükelhou ngulietuo ba zo. Niepuu hakecü pie u tsüwe. Dieliekevi sü hau we. Pukeshü kerietho-u Kepenuopfü Jihova thuo dieliekevi hau se di zhapu chüshü mu pie uko tsüshü, hauha thedzekeliemia chü phrekhie, Niepuu bu japie pete tsüshücie. Uko cierei mechü keze di tsali puo keli lalie nyü, tsali khu 98, tsali khu 98. Kerüsuo tei hanu u mese nu u nei shie di share zapu chükeshü pete pezie we, nie zapu geinu pete theja kesa ngulie di lakelie süsü pele we. Uko thela nu pete keze di mechü kecha chülie, Kepenuopfü tsiedo u rüchükeshü japie ukecü süko la rei kethezie pie Kepenuopfü tsü, Kepenuopfü ki kekhro chalie di keze di mechü kecha chülie mu thela nu uko pastor, associate pastor kepethau Keviyie bu phi thela kecha süsü chütuo we, pete keze di kecha chülietuo. Haleluya, kekhrie kemesa Niepuu a puo, n pezie we, n ketsi kevi, n kekhrie mu kemezhie la Niepuu. A shierei kephouma Niepuu, hieko Niepuu kekhado kesi nu lhoutuokecü Niepuu, hieko kekhado Jisu Khrista bu vor di, Niepuu hieko kephouma la siashü, sidi Niepuu thie kerei pie kecü Niepuu, hieko bu nu Niepuu puokelie, Kepenuopfü pie hieko Kepenuopfü chükecü, Niepuu n pie di hieko Kepenuopfü chü di hieko bu thie kerei Kepenuopfü hau ha se di hieko lhoutuokecü hau la hieko kethezie pie n tsü we Niepuu. O Niepuu no tsiedo japie hiekecü hau la shierei n pezie we, hieko mhatho chükelie hau la zapu kekreicü nu, Niepuu hieko bu hieko mese nu zapu chü di tsiedo theja ngukelie hau la kethezie pie n tsü we Niepuu. U nei shie di share n zapu chükeshü pete mhodzü se di Niepuu, ler di si mu zi di hieko bu keze kerüsuo nu kepekokelie mhatho mhachü kekreicü nu chükeshü pete mhodzü se di Niepuu no japie themia puo shie chüshükecü mecie. O Niepuu n pezie we, n ketsi kevi, n kekhrie mu kemezhie puo la, Niepuu hieko Niepuu Jihova bu n kepfheu chücie, n bu tsopfhüta hiecie. Jihova bu n ze nha kepejo nu dzüliecie. Puo bu n ze dzü kemene ra voshücie. Puo ruopfü bu n chü perhei shü ba zocie. Puo zhüla nu n ze kemezhü chako nu voshücie. Uwe, no kesia khrüku nu vo zo shierei, n bu mha kesuo puorei prei hiecie, Jihova n ze ketuo la. Puo si mu puo the bu n nu thupeluoliecie. N ngumvüko mhi ngu nu Jihova bu mizü puo kese pie n tsü, tier pie n tsü kenhe mu n hie bu chuziekelie chücie. Kevi mu ngukemezhie bu n rheichie n medzi tuocie, mu kechachie Jihova kiu nu no lhoutuolieketuo pie n kemerü chücie. Jisu za nu chaya we. Amen.